anapereka statement yake ya mmene zilili pamene tili kumene tikuchokera pamene tili komanso kumene tikupita. Imeneyi imaperekedwa kamodzi, nthawi yake imakhala imeneyi pamene akufuna kuyamba budget session the State of the Nation address. Very very important occasion imeneyi. Nyumba ya Malamulo imakumana maulendo angapo ngati asala 3 kapena 9 pachaka, komano ulendo umenewu wa budget session umakhala ulendo ofunikira kwambiri, mwina one of the most important meeting ena akuza kunena choncho chifukwa nthawi imene boma limakambirana mamwe Nyumba ya Malamulo imakambirana za ndondomeko ya zachuma. So mmene anakhazikitsira malamulo ndimokuti asanayambe session imene yokambirana zachumayo president amabwera ndikupereka statement yawo imene imakhala ngati summary ya mmene akuzionera iwowo kumene tachokera pamene tili ndi kumene tikupita, mavuto amene tikudutsa ndi ma solution amene akuganizira kuti achita nawo. Imene iyi yalachisanu ndi State of the Nation address yomaliza mu ulamuliro wawo unowo wa President Achakwera chiyambireni kukhala pa mpando chaka cha 2020 chija. Imene ndi Sona yawo yomaliza ifano pa 16 September kukhala chisankho. Ndiye Sona imeneyi anayiona iwowo kuti apereke ndithu ngati summary ya zaka zonse sanafune kukhazikika pa chaka chatha chokhachi yayi kapena chaka chino chokha, komano anangoona ngati kuti apereke summary yamene achitira boma lawo zaka zonse zimene zapitazi. Ndiye yayi panali zochuluka zimene anafotokoza, zambiri za izo zokhuzana ndi zitukuko zimene zachitika. Inali speech yaitali kwambiri chifukwa makamba boma by boma, district by district, nayo basi chiliwambiri mkatikati mwazimene amakambazo chifukwa manena kuti boma lakuti kuli aphungu akuti amene akuyimirira tachita zakati boma lakuti choncho. Mkatikati mwa nkhani imeneyi mwazapezeka kuti zina mwazitukuko zimene amazitchula kuti chakuti tachita tamaliza, kwakuti tachita chakati tamaliza, tamanga nyumba za asilikali, tamanga zipatala, tamanga zinthu ngati zimene zozo zazapezeka kuti zina za izo sizili momwe amaneneramo, zinazo zikuoneka kuti mwina sizinayambe kumene, zinazo sizinathe kumene, zinazo zili pa foundation. Nkhaniyo inatuluka atangomaliza kuyankhula lachisanu lomwero nde pali nkhani kwa dziko lapansi. Imeneyi ndi imene yalowa mu program ya Kulinji lero kuti tione kuti ndizotheka kuti mpaka na anthu ndikumuza president kuti kafotokozeni izi kuno tamaliza chinthu chokulibe chili chimene chikuchitika. Nkhani yake ikuvuta kuimvesesa kwakuti mukauze kuti kwakuti tinamangapo chipatala kumeneko chipatala chokulibe, kwakuti mukanene kuti tamanga nyumba za mapolisi nyumba 20 nyumba zokulibe, koma amene amalima mtima kumamuza mtsogoleri wa dziko lino zimenezo ni yani? Wayana alipo mstudio muno ndinaye nzanga Wayana Chunga. Kulinji amalawi kulinji no kumabetera kulinji. Ndiye mu studio muno ndili ndi nzanga Wayana Chunga. Ndi nkhani yaikulu siyongoti nayo bwekabweka yayi mene ndikuneneramo kuti ndithu mpaka na munthu ndikulimba mtima kunena kuti basi zapasi na president akalengeze zinthu zopalibe chili inkati imene bwanji Wayana. Ayi choyamba mwina ndingovomereza kuti nkhani inja ikulu chifukwa tikukamba za State of Nation address speech kapena kuti mawu amene amachokera kwa mtsogoleri wa dziko lino kufotokoza mmene ndondomeko ya zachuma ndi mmene titayendere ngati dziko zikhalire mchaka chimene tikuchiyamba. Koma mukaona zimene anayankhula president tiyeni tiyang'ane mbali zonse ziwiri.
kumbali yoyamba kunena kuti president anayankhula ndithu zitukuko zosiyanasiyana zimene boma lawo lachita kuyambira chaka cha 2020 ndipo tiyamikire kuti alipo madera ena indeed that have benefited tremendously from this government. Anakamba nkhani ya NIF for example, ngongole zimene zaperekedwa ndi bungwe lija la NIF imene ndi bungwe limene lagwiranso ntchito kwambiri ndino apatrik ankwati afuka mwenda nawo Malawi yonse, and you can tell there are a lot of Malawians who have benefited and muli ndi maumboni osiyanasiyana amene timayika pa program poeres pompano palinso ndithu zitukuko zosiyanasiyana za mamangidwe zimene zachitika ma district osiyanasiyana. However, kawiri news nthawi zina imapanganso dwell on the other side, the flip side. Mukamapanga chinthu ngati mene chija mayenera kuti muzikhala osamalisa chifukwa nyumba ija ndi it's a house of records. Mafunika kuti zinthu zimene mukuyankhula zikhale zolondola chifukwa anthu ngakhale kusogoloko hundreds of years of now anthu azatenga ndithu mabuku amene aja nkuzawerenga kuti msogolo wa dziko Achakwera adalemba adayankhula zotere ku Sona. Ndiye zapezeka ndithu kuti information ina ikuoneka kuti siyolondola and pali mafunso ochuluka. Mafunso ena omakhala zonena kuti kodi izi nzadala kapena ayi kuti abomawo amapanga izi zidala kuti mwina tingokomeresa nkhaniyo kuti ikome chifukwa ndi anthu ena wangandale kapena tinene kuti anthu on the ground sanapereke information yolondola kapena information inaperekedwa koma iwo amene amayilandira information ndi kuyipanga arrange kuyikhazikisa konanso pano ikhale mu speech yomveka bwino ya msogoleri kuti amenewo mwina ndi amene analakwisa. And now that we know kunena kuti some of the information was not accurate, kodi msogoleri wa dziko lino achita chiyani tokamba za msogoleri chifukwa chonena kuti iyeyo ndi amene amayankhula samayankhula ndanduna amayankhula ndi msogoleri wa dziko. What does he now do atadziwa kuti nkhani tili kunjaku ndionena kuti msogoleri wakamba zinthu zimene mwina zisali zolondola chinakakhala kuti nchinthu chimodzi ena kumanena kuti ani zochepa manena kuti even chitakhala kuti ndi chinthu chimodzi it's enough for a president to be concerned. No amount of untruth. I don't think many madziwira Achakwera would tolerate any amount of truth, even the current untruth. Chinthu sichoona. So kumaona kuti zinthu zijamwene zilipo zingapo including pokafika MP wa Malawi Congress Party kunena kuti ya makosana kaya mundipanga chipongwe komana izi ayi sizoona. So tiona kuti kodi aboma atijani potipo mpanoso tili ndi mneneri wa boma Kunkuyu. Very good. Kunena kwache ndi kumene koko kuti mu program imene iti naye mneneri wa boma amene ndi nduna ya zofalitsa nkhani amene wandi Honorable Moses Kunkuyu. Ndikulandireni ku program yathu Honorable Kunkuyu, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, mwadzuka bwanji. Ayi ine moyo. Mprogramu iso vayana linawo Honorable Jona Dadawiza Nkandawire amene wawa ndi pungu wa Kurumpi West ndi pungu wa MCP. Tilinawo program imeneyi. Mwadzuka bwanji Honorable? Ndadzuka bwino, ndine yena Dadawiza wa Kurumpi West. Very good. Ndina sapota boma limene lilipo ndipo boma ndi Lomwe. Ziko mwambiri mwayankhula momveka bwino. Programu iti linawo Dr. George Chaima amene wa ndi political scientist. Dr. Chaima, mwadzuka bwanji? Ayi ndadzuka bwino PK ya ndiyo yana Mafunso ya patrimony anduna ndiye pia tu. Zikomo kwambiri. Honorable Jona yene yake uliona no siza Jonas ya. Honorable Yona Dadawiza Nkandawire ndamene manena bayana kuti monzi mwapungu amene ndi MCP anayankhulapo kunena kuti kudera kwawoko zimene wayankhula president mu Sonamo kulibeko ananena. Iwo ndiye timva tilinawo mu program imene iyi koma poyambirira ndimafuna ndingomva
mwina to be fair tisanapite kwa anthu nako timve kuchokera kwa MPO chifukwa amene itangotha Sonayo mmodzi mwa anthu oyambirira amene anadandaula ndi zimene zili mu report imeneyi Sona imeneyi ndi yowa honorable Yona Wadadawiza Nkandawire. Honorable, munayankhula ndithu modandaula komanso kutsutsa momveka bwino kuti iyayi zimene zanenedwa zokhudzana ndi kuno kurumpi sizili choncho, mumati bwanji honorable? Choyambirira ndithokoze chifukwa choti mwandiyitana kuti ndiyankhulepo komanso ndiyamikire president chifukwa chakupereka mndandanda kuzera district by district. Lezi thusha zimene amanena president zakuti akufinya zithusha, I think was the right time kuti zithusha ziphulike amalawi achiwe kuti kodi pali chithusha ndipati chabwino tofuna kufinya msanga tisanafike kovota kuti president atenge mavoti wonse dziko la Malawi tingafinye pati chabwino. ndiye nodi ine ndikhuza kwa ndine mwana wawo weni wa nyumba zamachula za mpi wese amene mukusatira mupeza kuti ndine mwana wawo wa nambala 2 wa nambala 1 alikasiya ndesi ndikanalola kuti anthu azipereka information yolakwika kuti president apange chiganizo cholakwika. 1 anachulamo za 90 security houses kuti zamangidwa mulumpi 90 ndimakhala mu full council ndimapanga attend ma service committee ndili committee ya works constituency imene yapindula nawo nyumba za security pa ma records ndi kurumpi west koma nyumba zo sizinamangidwe ndipo nyumbazo ndi 12 si 90. So pano pamenepo mukanena kuti imene yapindula koma nyumba zonse zinamangidwe mukuti sokwaniza. Okay, pali allocation kuti akupangane allocate kuti inuyo muli mu phase 2. Anayamba ma phase 1, phase 2, phase 3 manyumba amene boma likufuna kumangira asilikali athu achitetezo dziko lonse la Malawi. Kwina anamanga, kwina sanamange. Kurumpipo ndikunena za kurumpi ineyo ndikamaona mmene ndondomeko zilili za parumpi district council. Manyumba osana yambe kumangidwa. Contractor wafika koma kulibe nyumba. Ndipo nyumba ndi 12 ostati 90. The 8 zili pakatoro police post. Zili ku Kawere border za immigration. Koseto kulibe ma structures atolanganya hata kupita. Chachiwiri ananena kuti aikapura 18 kilometers mu msewu wa Rundunyika 20 kilometers zimene boma inatipasa kaye poyambirira. Imene zozo sizolondola mtala mene waikidwa di 1.5 kilometers kwinako angotira mankhwala about another kilometer. Ndipo kuyankhulana ndi contractor akunena kuti fundo limene ali nalo kuti mwina tisanafike September atakufika mwina 10 or 12 kilometers ndoti ndi forex kulibe komanso ndalama advance payment ampasa pa 1 February. Ndiye ndimachita correct kuti information ukanga ndiyola kuita chifukwa anthu panopa akumamvera ma radio kumuzi. Akurumpi azavota nawo. Akusa msewu omwewo ndiye akuona kuti makilomita amene apereka boma ndi 20 kilometers. Akuti aikapura 18 kilometers yeti kumzirezozo kulibe. Kodi chiyanjano chawo ndi boma chikhala bwanji. I was worried. That's we Sandrenda Health Center ndi nkhani yakale imene inakhuzidwa ndi cash gate. Contractor analiziuya construction amene anakhuzidwa ndi cash gate anapanga abandoni anangokumba zima foundation ndakandi kuima parliament. Koma konsolo pakuona kuti yankho kuchoka ku central government sitting at the tinagwirizana kuti mangapo OPD mogwirizwa ntchito limene timati JSTD. Ndipo ndalama zinaperekedwa 151 million. Ema pakali pano contractors anachita terminate chaka ka building iko ka OPD iko ka 31 meters. Pali pa less than one window level ndi mabroku ndetu kunena kuti ndi 3 lines kuchoka pa foundation.
so zoti kukagenda kuli health center I was worried chifukwa even pa order paper ineyo pali incoming business imene ikubwera yoti ndizaimabe mparliament kwafusa anduna kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji ndengati president apasida uthenga woti chipatalacho chapha in parliament ndizikafusa zitani ndipo ndikayankhidwa bwanji ndipo parliament iyi ndiyomalizira ineyo chithandizo cha anthu akulu ndiwe tikachipeza kuti motale yakabholero apanga lonchi sana ine sana nditaneko DC ndiyakukonsolo ndinalikonko constituency ndiye ndikuindapo kuti apanga lonchi lachinayi lero pa 14 president akuyankhula zoti motale inamangidwa ndiye ndinaona ndipo kumene kuja ndipabholero penipeni kodi mavoters onsewa amene amva zimene ndipo amanditumizira mafoni IMP Yesu zimene mukupanga ku parliament kunamiza president yesu zinthu zokulibe kuno Imphani ya mavoti wokhala president apezeko mavoti koma ndichitukuko that we are misleading the president ikutanthauza kuti a president apange chiganizo chosiyana ndizokhumba zalasi Nyerere health center inamangidwa ndi damwa madonaziwa amatithandiza ndi chuma kuli bino azitchulidwa kuti iwoto aja azilimbikitsidwa kuti a president akutipanga recognize dziko likutipanga recognize. I think you have to pump in more. Okay. Koma tikatika in a bracket kuti panga titapanga ndicho akonsolo pamene pali doma ndiye akuoneka kuti iye sakuzindikizwa. Apologies ndinetumbuka ndechichewaje chininga chiyankule ndikuyankhula ngati malilime. Okay. Apapa Ankandawire ndikuyimikeni kaye pamene popo chifwano mwachita proof point yanu zonse zimene munayankhula on record pa ma interviews anu ndi zimene mwazi in fact apapa takumvesesani sopano kuti cheni chimene mumanena ndi chani komano pali chimozi chimene mwina anthu anga afune kuti mutayankha mmene mumayankhulira mumakhala ngati kuti muli ndi vuto ndi kuyankhula kwa president not kuti maripoti amene a president apatsidwa amene asakunena zoona pamenepo ndi anthu amati koma munthu uyo ndi wa congress wa MCP zimenezi panalibe njira ina yoti waitobwera open ndi kuyima pachulu kuti a president sananene zoona pamenepopo mungati bani inetu ndimayanga kwa reporter anandifunsa funso Sona ijaita chitika atolankhani mmangogwirapo wina aliyese osadziwa kuti mwagwira ndani ndiye mmodzi mwa iwo nagwidwa ine ndiye mnaona kuti reporter uja wapanga misinipulizendi ine sinanene kuti a president akunama ine nanena kuti zimene zaletsedwa mu Sona is a misrepresentation of facts on the ground. Okay. All right. Kuna kuti ndichimasulire wina aliyese asatenge zimene atulankhani yena atulankhani alipambili times ndi atulankhani yeneni koma palena wawoti amakhala andale amene amafuna akukole kuti iwe wina udane ndi boma oro anthu achitani akukwire oro pachitike cha Sona tuma video najambula video kuti ndipange emphasize zimene ndayankhula ndili maripoters kuti anthu asatenge zimene zayambidwa atenge exactly zimene ndayankhula. Very good. Ndipo chimene atimiza amala voice anazidwa pakati ndinayambira koyamba amene ali ndi original ndinayamikira president ndipo nanena kuti iti amene munatipasa ntchito yoti tizikuuzani zoona achiti tili nanene zoona tikufuna tikulakuseni ku mtundu wa Malawi because some of the facts are true kuti zinthu zozili koma in terms of figure in terms of existence or commitment sizikulondola ndiye kuti anthu a president akutana ndi anthu amene amayembekezera kuti amveni apanga twist information so I don't know anduna information amene anene kuti kodi amene anapereka zosiyana zimene zili pa ground ndizijani chabwino kuti a president azinyozedwa pamene information yorondora ili contained ndipere. All right, thank you very much indeed. Amene on the honorable Yona Adadawiza Nkandawire MP Rumpi West Malawi Congress Party. Very clear Wayana. Very clear indeed ndipo mwina chifukwa cha nthawi
tapasa anduna kuti timve kumbali yawo, koma ndingofuna ndiyamikire amwizawo kuti titamakhala ndi ma MPs oterowo at all levels onena kuti akamakamba chilungamo asamayang'anire maso achipani. Munaona kwambiri yakuja anachita kuyamba kuchita declare loyalty yawo ya kuchipani. Ndikunenanso kuti boma ndi lomwe lipo sikusita mwana number 2 hati mwana number 2 nanga sa president diso anakwatira kulumbi. Yes, so koma kungonena kuti it will be very unfortunate chipani chikamba kuwatenga anthu amene wangati owukira rather achite deal ndi ma issues raised. Chifukwa anthuwo ndokonda chipanicho koma pamene akuona kuti mwina sizinakhale bwino akutha kutuluka ndikuyankhula. So tiona intraparty democracy ya Malawi Congress imene ingachite handle anthuso ngati amenewo. Very good. Tili naye Blessings Makwira komano anduna anayankhula kale kunena kuti kuli zochitika ndiye tatenga ndi cholinga chokuti sitakhalitsa nthawi yayitali ndiye sindikuziwa wayana tiyambe ndi Blessings kama tiyambe ndi anduna. Mwina tiyambe ndi anduna. Alright. Anduna tiyamikire kwambiri kuti mkatikati mwa zochitika zochuluka koma mabwerabe kuti yayi nkhani ndi unike pang'ono. Ndi imene iyi nkhani anduna chimene chikukambidwa apa ndi information imene yaperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko ikuoneka kuti ina ya iyo sili correct information imene iyi ndi purview yanu anduna. Chikuchitika ndi chani? Zikomo kwambiri ndithokoze tupatseni somoni na PK wayana komanso Dr. George Chaima komanso ayona uko Kurumpi West. Sona imene apereka president poyambiri yatanene kuti president uja ali accountable to the people of Malawi. Kwa nthawi ya zaka 5 zito zimene awamusankha kukhala pa mpando. Pamene wakhala pa mpando zaka 4 lero akapereka Sona yomalizira ndiye kuti Sona imeneyi idakamkhala yongo yang'ana kuti kodi chaka chinocho tili bwanji pa ground ipa koma kuti mu zaka zimene tinakupasani zoyambazi panopo dziko lili bwanji. Kupanga present zimene wapanga achieve tikukhulupirira kuti aliyense akhoza kuvomereza kuti president anachita chinthu chabwino komanso kuunikira district by district zimene zinathandizira kuti anthuso akulera kuja akhoza kuponya maso kunena kuti kodi a president kani mwatithandiza motere komanso mbali ina akhoza kuponya maso osuzumira kuti kodi zimene zizi zilipodi chifukwa bwera ma reaction yawo kuti chakuti icho sichili mmene mwaneneramo ndi chifukwa chakuti a president aja anazipereka m'maboma moja unakhala kuti angoyika zonsezi za mu thumba limodzi tamanga nyumba za polisi zokwana mwakuti bwezi panopo tikumana tosefe kuti ndizoona kuti mafigara ake zimene zamalizidwa ndi amenewo. Kwa nyumbazo tikuziona koma sitimaona kuti kodi nyumba za Kurumpi ndi zingati kodi nyumba za Khalombe ndi zingati zimene zimachitika mu dziko. Kukhopera president zimenezi aziyankhula chifukwa paja president amapita ku parliament ndipo masiku akubwera wa president apita Sona ikakambidwa the president will appear for parliament. So zimenezi okha akaziyankhula pa amayankhulawo ndiwo. Koma tinene kuti mu system ya bomamu amalawi akufunika azipatsidwa mparo lakhoza matseku amaso ndikuonanso ukamberembere umene umachitika. Uli milandu imene mukhoza kuona marekozi yake ya anthu amene ayimbidwapo milandu ifo chopereka timati ma completion certificate abodza antchito za boma. A completion certificate ikaperekedwa ndiye kuti kumene kumangowerengedwa certificate yokhayo usakhala kupita pa ground chimene imaona office imeneyo ndiyakuti chinthu ichi tiulipirachi chidamalizidwa. Ndiye kuti amene akudziwa kuti sichidamalizidwa pena chiti motani ndaja anapita ku ground mwina kukapanga connect ndi contractor uja kuti pangani ishi certificate yokuti mwamaliza koma chimene chikapita ku office kuja office yolipira ije kamaona completion certificate imaona chinthu chomalizika. Sono amene ali controlling officer pamene paja akamaonanso zokuti tinapereka ndalama mutu mwake muja ngati sanapite pa ground mayendanso report yokuti chinamalizika. Kuti iye uja adziwe kuti chinthu chinamalizika atuma ma technical people omwe aja pitani kaenderere
pamene iwo omwewo ndi amene akapangana sokuti chinthu chikhalu chinamalizika koma chisadamalizika. I'm not saying kuti that is what has happened. Yeah. Koma ndikhoza pangapo comment mwina pa zinthu ziwiri zokha. Okay. Nkhani ngati yakuphalombe what we know ndizakuti the procurement process ndondomeko yobweretsa okuti agwire ntchitoyo inamalizika. That is what was completed. Mokuti contractor anapatsidwa contract iyo anasaina. It's a contract worth about 7.4 billion. Contractor wake amati cast and buy construction imene joint venture ndipo akamanga nyumbazo kwanambazo ndipo muloza nyumbazo kwana 29. Contract imeneyo adasaina. So chimene chinapangidwa complete the contract the procurement process imeneyo inapangidwa complete, not the construction. Not the contract and the construction itself. That is not complete because it is a background. Nyumbazo background palibe. Yes. Koma ndinakali ula president zimenezo aziya kajifoja kuti iwo office yao limene ngatsatire chimene chinali papepa pawo amene anawapatsa ndi kumene chinachokera. Zimenezo tingazipange sife. Zimene Anayankhura olambo yona wadadawiza ndizoona kuti kulumphi nyumba zawo pitwerofuzo kazijayi kale watu pitwerofuzo koma akhoza kubwereranso pambuyo nkuona kuti 90 kumene akuchokera kale kuti nyumbazo I agree sizili pa ground koma again ndi nkhani ya kaperekedwe kama uthengawo chifukwa nyumba zimene zili pasi pa Malawi Police Service nyumbazo iwo avomereza ni nyumba 78 ndipo nyumba zimene zili pasi pa Malawi Prison Service ni nyumba 12 na momona 90 zokena kuchokera. Zimene zili pa chitebo chimene chikumaonesa kuti nyumba under construction, nyumba zimene zamalizidwa, ndi chifukwa chakuti zikumaonesa nyumba zimene zamalizidwa, nyumba zimene zili under construction, ndanena kale kuti amene amapereka uthengawo kuti apa ticholepo ichi tichitule kuti under construction, ichi tichitule ti completed, amene office ya president ikawafunsa kuti afotokozere ndekuti amene wafotokozera. Koma chimene chingasangalatse kwambiri ndichakuti people know the kind of president amene ndi Lazarus Achakwera kuti sangabwere ndi kudzapereka bodza ndi cholinga chofuna kukomedwetsa anthu, chifukwa chakutinso adakakhala kuti akufuna kupereka bodza ndeti nene kuti zonama zake sizikakhale izizi ayi, chifukwa chakuti pali zinthu zambiri nkhale nyumba za apolisi zimene apresident achasana zitchule koma zilipo zambiri zimene anakatha kungotenga zimene zozo nkuzitchula kuti mwina figure yaoneka ikulu. Zimene tinapereka from the MDAs timapereka ife mwina mapeji omakwana 400 tikufuna president azikambe musona mwawo because Sona si composition ya president, Sona sindakatulo yolemba president, and the president sangapezeke mu district iliyonse kukaendera the thousands and thousands of projects that are taking place. Tivomereze kuti the system ya boma, the structure ya boma imene mawatuma ma MDAs kuti tipatseni zimene mwakachita. Inuyo ma MDAs onetsetsani zimene mukupereka kuti mwachitazo zachitikadi, ndipo zimenezo president amakapangano kutoa amene momo kuti siningawerenge for 24 hours 400 pages ya information, 400 pages ya uko koma titole ziti zimene tingapange president. So president sadakhala nchidu yota aname pachina chili chonse zota apereke zilipo zambiri koma kuti zimenezo aziyankha pa tsiku limene iwo angapezeke mparliament fatu kukhulupirira kuti chidu chawo atapereka Sona in parliament akhozanso kufuna kuti apanga address ma issues amene abwera after the Sona. Thank you very much Anduna. Ndiyamikire mmene mwayankhulira at length on all perspectives. Mfundo imodzi quickly imene mwayikamba ndionena kuti zinakhala bwino kuti a president anayankhula zazitukukozi district by district, ndipo tayamikire a president kuti anachita choncho kuti zichita breakdown at district level, chifukwa ndi chifukwa chimene chocho chimene chapangisa kuti no anthu akhale ndi kuthekera kuonena kuti no information iyi sizili choncho. Anakaziyankhula at national level bwezi tonse tungotoye chabwino 5,000 2,000 police houses etc. That is very good. Koma chimene mafuna kudziwa ndichonena kuti overall
as Minister of Information, ababa what has been proven ndiyonena kuti a president apasidwa information imene sili correct ndi izizi dadawiza nkandaire anena pomwepa inuso mukuyamikira mukuvomera. Bottom line ndi imene yoyo, the system, the public service has given the president wrong information mpaka na president kukailengeza in a Sona. As Minister of Information, responsible for information in this country, in your reaction to this, ndiyotani after explaining zonse zomveka bwino zimene mwani nazo, but on that particular incident, information imakhala ndi layers osiyana. Kuyambira kumene yapangira originate information iyo nkudusa process yokuti ikapangidwe interpret information iyo kuti ikati pase feedback information iyo. Ndezi zimene kuuzaniza zokuti information yose imene president akhonza kuyankhuliramo imachokera kuma institutions ya boma. Tsono funso limakhala kuti kodi kumene kwachoka information yotani, kodi ndi information imene that raw information imene yakayikidwa pa page imene ya president akayiyankhulira. Chifukwa ngati information imene yasuntha pena kodi yasunthira patipo pamene lerolo just 3 days after the Sona has been delivered sitingapange pinpoint kuti information imene yoyo inasokonekera pati. koma sopano anduna that you are being very technical. Are you happy kuti zachitika motelemu? Are you what is your reaction? This is serious anduna. The country is up in arms kunena kuti from all districts pakuti sisiona that's some people think that is serious. You are the Minister of Information. A president nanakale kuti iwo sangafuna kupereka chithunzi cha Bodza, ndipo ngati pabwera information ina imene sili accurate kapena kapangidwe present kama wezi ena kamene sikanapange apply accurately, imene chocho anthu sakupereka kwa president eka. Imene kwa Malawi achitenge kuti amene angapezeke kuti anapanga zinthu molakwika amene amapereka information akuya kwa Malawi. Because ngati akunena zokuti chakuti tamaliza chisanamalizidwe koma chitaperekedwa ndalama za Malawi, anthu achisana mpusitse president. Sana unongi ndalama za president, anonga ndalama za Malawi. Ndiye kupereka information ili yoseko ili yolakwika ikhala ndi chilongosolero chake chimene pano sichingaperekedwe, because Anayankhura unda president and to group ya kuti chidwa linacho tokuti azizo kuti kodi pamene sipananzeki bonopo ndi chifukwa chani information inabwera motero. Imenezo ndi ngazi yake sineyo pa anduna. Mwina mwansangasanga chifukwa cha nthawi tili ndiso ndi malipota zoti tiyankhule nawo. Mafunso atatu mosatizana. Choyamba, okay. Are you sorry at what has happened? No, I'm not. But I just wish kuti information yonse inakabwera morondo. So inu yonse munakhumudwe ndi zimene zachitika? Mukauza yodi yakukhumudwa ndikuuza yodi sorry. Mina sorry ya mamva ngati muta ayi apologetic. Oh chabwino. Ndinokhumudwa khumudwa. China chili chonse chimene chinaperekedwa mu Sona moja. Chosangalatsa kwambiri ndi chakuti uthenga wochuluka umene unaperekedwa zitukuko zija ndi zimene sizinaperekedwe bwino zomwe ndi zitukuko zoona zimene zili pa mapepala ndipo ndalama zake zilipo. Chimenecho chimene sichinakhumudwitsa kwambiri. Chokhumudwitsa ndi chokapereka mwamsanga chinthu chimene sichinati chimene chilikozo khanti chokhumudwitsa nkhala president akhoza kukhumudwa nacho. Ndiye awa amene atapezeke kuti mwina anapanga misinform the president, whether it is deliberate, intentionally kapena ayi. Kwa inu ngati boma limene mumakhulupirira chilungamo komanso mwanena kuti Achakwera amene mukwaziwira si munthu onena kuti angapite mu Sona kumakayankhula Sona zinthu zabodza. Anthu ayembekezere zotani from government response on this matter? Ngati office yanga ineyo ngati nduna inapereka chinthu cholakwika nkufika nacho pa office pa president, ineyo nditapereka chinthu cholakwika, ndikuti ngati ineyo ndinapereka chinthu cholakwikacho ine ndikhala ndi chisoni chikulu komanso ndene yakuchita chinthu chimene Amalawi anga chilemekeza, ndene yakulandira chibalo chimene ndingachilandire ngati ineyo ndimapereka zinthu zomwadala. Koma ngati zili zokuti zichitika ku office kwa a president iwo amadziwanso mmene amatirira ndi staff yawo. Kwa president mkutheka anandirapo document yotayipidwa molakwika, ineyo kutheka ndapitisako memo yokhala ndi spelling walakwika president kundiyikirapo red ink, tochita ndine amadziwa ndiro. Okay. Funso lomaliza peke. Anduna,
amene amapanga Sona ndani? Nkhani imeneyo ine ndikuuza ni kumene kumachokera to address the nation, the state of the nation. Ndikuti choyambirira, what is the state of zinthu ku office kwako iweyo ku information, for example. Ine ndifotokozere zimene zili ku office kwanga. Kodi ku office ya education, what is the state of affairs? Wa education afotokozere zimene zili kumeneko. Koma kuti amene amakaumba chimene chichi, zimene zozo ndisaziyankhe pa. Koma origin zimene yakuchokera kwa anthu amene akugwira ntchito pa ground. Okay, aduna tikuloleni kuti muyankhe moteromo, although chifukwa chenicheni chimene simunganene kuti amaumba Sona ndi ndani sindikuchiziwa, chifukwa pakuyenera kuti alipo anthu amene amaumba Sona. Zimene zozo ndizachidziwikire. Koma ife mmenda kufotokozerani kuti kumene kumachokera zonse zikachoka zimene it's collective. Ukaumba alipo. Ndipo imeneyo ndi office ina imene so office ya ife. Alright. Okay, and you are not at liberty to disclose that office at the moment. Ndipo zimene zozo sitikuyenera kuti Aikisera mavuto nanga kuti. Yeah, okay. No, koma aduna ndikuthokozeni kwambiri kuti munalola kukhala so long pa mphepo, despite ngati munga khalebe a few more minutes tikuthokozani kwambiri. Koma apapa ndimafuna kuti very quickly tipite kwa atolankhani athu pa ground. This is a national issue. Sitinganamizane anthu akambirana pa weekend imeneyi. Blessings Makuwira, ukuti bwanji very quickly uyankhula ndi mmodzi. Ilo imene kuti kunonda tukabuno kwambiri mongo thamangira Lero ndilankhuleko ni munthu mmodzi bambo programu mayimvera like chano president wa dziko lino adalankhula ku mtundu wa Malawi pamene amasegulira nyumba amphungu mene akale akukumana kuyambira lero lino ndi imene mchizungu akuti Sona. Sona imeneyi muyenda motani andini munayembesa motani malingana ndi ma projects amene amakamba madera osiyanasiyana komanso kuphatikiza kuno kubalaka. Pambe ya mudu zako zina zoko mwambiri inachinanga ndi McDonald DP ndi makhala kuno kubalaka. Sona imeneyi makamaka ndi yankhe mwina mbali ngati yako kuno kubalaka makamaka kumene ndi makhala. Ndikuona kuti zona ndithu mwina zinthu zina zimene amasinena president kuti apanga zili kodi machisanzo ndikambe za kuitanda maternity wing komanso chiyenda usiku maternity wing, Nkaya health post komanso mwina Mulongozi health post zimene zili kodi ndithu apangadi ndithu. Komano mwina chokhumudwitsa kuti ngakhale zinthu zimene zilipo sizikugwira ntchito. Mwina muthakuza kuti mwina cholinga chenicheni chimene zinthu zimene zimamangidwa zoti zithandize anthu kuti asamayende mwina mitunda itali kukapeza athandizira mankhwala. Komabe tinakakondwa kwambiri kuti mwina zinthu zimene zinakhala kuti mwina zikugwira ntchito. Komanso mwantayamikira kwambiri mwina akhonso ya balaka chifukwa mwina zinthu zimene zinapangidwa ndithu maluso. Ine nakhala ndi mpata kuti uziyendera kuzoonako zinthu zimene zizi. Okay. Bwana musanapite kutali chifukwa cha nthawi. Tachitchulani chitukuko chimodzi chimene mukuti chinathacho koma sichikugwira ntchito chifukwa chani? Mwachangu. Tichokamba za Nkaya health post kuti mwina inatha koma sikugwira ntchito choti mwina zipangizo palibe. So ndi chinyumba basi. Changokhala chinyumba basi. Chinatha liti? Chimene chinatha chaka chatha 2024. Okay, chabwino ndikuthokozeni kwambiri bayana imene ndi element inanso chinthu chinatha. Congratulations, ayamikira kwambiri. Almost everything zakubalaka kuti zinatha koma sizikugwira ntchito, sizinayambe probably for technical reasons. Chabwino tipite kwa Bernard Muhone kunzuzu. Bernard, zikuti bwanji kunzuzu Sona? Kuno pike kuli bwino. Ndi amawiri amene afuna atisekonde makapankani mene chamba tudziwe. Zina ndine Robin Dausi kaonga kunthalire. Kunthalire. Yes. Chabwino nkhandi imene imaisata mwamifana kupeza ndikuvera wireless program imene ya Kulinji. Ndakonda kwambiri chifukwa choti program iyi tawe mwe maambika of course nachedwa pang'ono na zaipeza kuti pale adadaliza mkandayire. Choyamba nithokoze kwambiri chifukwa choti adadaliza mkandayire ni MP wakuno kumpoto amene akudziwa za mafoto akwathupo. Zachisoni kwambiri Sona amene anaifotokozera pankhani ya msewu wa kubolero omakuanena kwawo kwa president. Zovesa chisoni kwambiri waka mayankhula zino zimene zozo kuti kunoko kubolero kuli msewu olongosoka. Kulibe msewu anditala yomwe akunenayo achokera pati.
mona andi musewopita ukadusa pa nyumba ya kazi ya president omweho ndopesa chisoni kuti ukuloze kuti unkwawo kwa mkazi wa president anda chimwendo anadusa komweko mwina ngati anadusa ku chitipa zina zimafunika information akazi ya president akuyenera kuti ayankhulesa amuna awo kuti kwathu kulibe msewu. Okay, ndikuyamikireni kwambiri amene onso ndi mmodzi mwa amalawi kunzuzu kumene koko Bernard ndikuthokoze pamene ndikufuna kuti pakhale clear wayana ndi pamene papa pakuti kubalaka anena kuti almost everything zimene zinachulidwa zinakwaniritsidwa zinamalizidwa koma nkhani imene ikukula ndi azochepa zimene sizinakwaniritsidwa. You see, that's where it is very important kuti kodi nkhani ndi yayikulu anthu apereka information yolawi information imeneyo yachita eclipse everything else that has done because chimene ayankhula akubalaka it's interesting akuti 100% zimene ananena a president background zilipo koma sisi kuyankhulidwa atu zimene zikuyankhulidwa ndi izi zakurupi zakuphaloma so that's tikamanena kuti kodi anthu amene apereka information imene kwa president anthu amene muchita nawo sikuti tungonena this is serious wayana chifukwa zimene zinga olotakhala kuti ndizochepazo koma unani kufunikira kwake zaipisa mbiri yabwino ya zinthu zambiri zimene zachitika correct andiso anduna za information I'm sure he knows about it kuti nkhani ya misinformation iyo nkhala kunena kuti ka information kena kanala kuika pena pake kama takuno ngachina chili chonse izi tukuzionazi munthu ukankhala kuti pena pake unaonjezera bodza ndiye nkuzanena kuti koma nkhani yonse yotu njolondola ndinangoonjezera apapa anthu anena kuti kwina konseko ndikuti ndi chimene chikuchitika pana and that is why office ya president should handle this matter very carefully and should show kunena kuti sakugulisana nawo they're not siding khalidwe limene chifukwa akangokhala kuti aoneka kuti palibe chimene chachitika they are okay with it amba kunkayikira mtsogoleri chilichonse chimene anganene anthu azinena kuti that is the danger it could be a lie right. Blessings Tambala ndikudziwa kuti wadzuka bwino ndikupase mpata nawenso ku I'm sure ndikumachinga kumene uli akuti bwanji anthu ndi Sona ndathokoza kwambiri PK kuno utadzuka ndakubasi kunonso ndili ndi mwanjika dziko lili makamaka okhala kuno kumachinga asiyambirira ati kudziweni ndine Abdul Said Mbisa chabwino president analankhula ku mtundu wa Malawi lachisanu lapitali amene anachula chitukuko zosiyanasiyana zimene boma lachita kuphatikiza konso boma lina la machinga mwina mutangotifotokozera ngati anthu akuno kumachinga mwayilandira bwanji Sona imene Sona ijati naye andira bwino zimene zinatipangisa kuziwa zinanso nkumadabwa nazo kuoneka kuti information yopita kwa president kuoneka ngati kunjata kwambiri mwina zimene wanadabwa nazo ndi zama megafarm kuno kuli maskimu osati megafarm chipatala chilipo chimodzi zinazo angafotokoze ndi amene amapereka information kupita kwa president mwina ngapankhani ya project amene kulibe amene akambidwa mwina inu mukuti bwanji makamaka makamba za mamegafarm mamegafarm ngati anachulapo ndiye kuti kunoko mamegafarm chiti kwaona koma tikuziwa ni maskimu ndiye kuti information yopita kwa president kukhala yabodza kusiyana ndi imene ili pa ground mwina atati abwere azalondoloze bwinobwino amene amapereka maripoti amenewo kuti azanene kuti megafarm ili kwaku tikuziwako mwina ndi chipatalacho chimene chatha anachiyamba mpaka amaliza koma zinazo sitikuziwa. Okay, thank you very very much indeed. Blessings bayana nkhani ina imeneyo ya megafarm akuti iwo akuziwa masikimu chimene chonso ndi china information management kodi megafarm ikunenedwa imene ikhale topic apa yokha okay. nkhani ya megafarms ni maskims tinazamvaso achimwendo akupanga pali pa interview ina pamene amakambapo za megafarms ang'onoang'ono ndikufuna kuti siku lina anduna asamkawale azachita explain to us kuti kwa megafarm tendikhairi definition imodzi malaimo kusiyana uyo akuti yayi kuno kuli masikimu a George Chaima political scientist nkhani ndi imene iyi inu mukubwera kumapeto mwayitsatira konseko kuyambira pomwe amayankhula anduna paja komanso pamene anayankhulira Dadawiza Nkandawire Achaima mukuti bwanji
athokozeka MP olemekezeka Nkandawire chifukwa cha mzimu wawo wonena chilungamo ndichoonadi chifukwa ndi zimene zavumbulutsa nkhani kukamba lero akanapanda kuyima ndikulankhula poyera mwina zinthu zinazi tikadazidziwa yayi zoona zachenza kuti a president dziko muno achita ndithu zitukuko zooneka ndi maso zambiri chabwino koma monga mmene taoneraso apa nkhani imene kapena titi report imene akapereka ku mtundu wa Malawi a president ili mkati mwachemo ndi zinthu zina zimene sizoona a president ngati president sanganame ndikukhulupirira kuti sanganame ndipo alibe chifukwa choti akaname ku mtundu wa Malawi koma ndikhoza kunena kuti mmene ndamverera kulankhula kwa nduna olemekezeka a Kunkuyu zikuonetseratu kuti a president ndi ntchito yawo zili pa chiopsezo kwambiri chifukwa azunguliridwa mwina ndi anthu ena amene magwiridwe awo a ntchito alibe chilungamo kumene kwachokera information imene ndikuti kunali anthu ena amene anayitenga ndikupatsa anthu ena iwonso anayitenga nkupatsa anthu ena kuti zikafika kwa president ndikuti information ija yadutsa ndithu mtebulu anthu osiyanasiyana kuphatikiza ngakhale nduna zimene ndiye ngati president apatsidwa envelope ya Bodza kuti akapatse mtundu wa Malawi akuapangitsaso a president aja kuoneka ngati munthu wa Bodza ndiye izi zikhoza kuyika pa chiopsezo udindo wa president komanso ndi ofesi yawo chifukwa chakuti ofesi ya president ndi mmene mujananenera a minister kuti a president amene okhala accountable ku mtundu wa Malawi ndiye chodandaulitsa chakuti iwowo ngati anduna ndanduna zawo ndi ma office ena aboma asankha kutenga Bodza ndi kuwapatsa a president ndi chinthu chabwino kodi kuti a president azipatsidwa Bodza ndi kukakhala nalo accountable ku mtundu wa Malawi ichi ndimaona ngati kuti chinthu chomvetsa manyazi kwambiri office ya president komanso dziko lino la Malawi ndimaona ngati kuti vuto iliso pena paje liunika bwinobwino ndiona kuti lakhazikika ndiye vuto lalikulu mwinaso ndikhoza kunena kuti nda president ayeni ache chifukwa sikoyamba ka president kuzidwa Bodza sikoyamba ka a president kuchititsidwa manyazi anthu amene amauza Bodza a president amawadziwa a president akhaso akulangizidwa ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizidwa ngakhale bwino bungwe lapake linalankhulapo kuti a president anthu ena amene mugwira nawo ntchito si anthu okhulupirika ndi anthu akuba ndi anthu so abodza si apake okha amene alankhula izi ngakhale amalawi amene koma chodabwitsa nchakuti ngakhale amalawi amalankhula mwakufuna kwabwino mwa mtundu umenewo ngakhale mabishop ngakhale mwina apake akhala kulankhula mwakufuna kwabwino kwa mtundu umenewo ngakhale ma civil society chodabwitsa nchakuti a president amasankhabe kumagwira ntchito ndi anthu amene akuapatsa Bodza ndiye ndimaona ngati kuti izi zinthu zosakhala bwino chifukwa chakuti amalawi ife tili ndi confidence mwa president wathu kuti tinamusankha akhoza kutitumikira mokhulupirika ndi moona mtima komanso anthu amene adakhulupirira kuti akhoza kugwira nawo ntchito akhozanso kumanena chilungamo kwa president ndiye nzomvetsa chisoni chifukwa chakuti apapa tsopano tikuloza zalatu a president tikuloza anthu ena chifukwa anthu ena ositikuwadziwa amene awerenga Sona ija si anthu ena awerenga ndi a president ndiye malingaliro oyipa maweruzidwe oyipa amapita kwa president chifukwa chakuti ndi amene abwera poyera osati kwa anthu ena ndiye mwina ndinganene kuti a president kani aitenge seriously anthu amene sanauze chilungamo tione zinthu zina zosinthika ulendo uno kunena kuti president wachitisidwa manyazi mwa njira iyi komanso president waganiza kutengapo chiganizo pankani mwa njira iyi ndikhulupirira kuti atatero ndikuti dzina lawo likhoza kukonzedwa koma akangokhalabe mmene zinthu zilili nkumati tiziyendabe mmene timayendera ndikhulupirira kuti udindo wa president ndi ntchito yawo
zili pa chiopsezo. Thank you very much indeed, Dr. George Chaima. Very quickly, watatawiza Nkandawire. Kodi ndizoona kuti mukuopsezedwapo chifukwa chakutuluka poyera kuyankhula ngati mmene mwayankhulira? Bwana nkhani ndi zinthu zopsa kwambiri komanso mwina mu history ya dziko la Malawi munthu kubwera poyera ndi kuthirapo mulomo pa nkhani ya president ni munthu wamkulu kwambiri the whole country, koma sindikudziwa tayanchiwana kandi mzimu wa Mulungu umene unazibwerera kuti mwina ndiauze a president kuti zimene akuyankhula a president uboni wake ndi uwu zithupsa ndini sizingalephereki kuti makapanopa chonchi mabale anga osanandiuza usayendenso zoti ndipita upameti sindikudziwa kwa amene azungulidwa ndi a president amene amatha kumuuza zinthu zabodza. I think asangalephere kuononga moyo wanga chifukwa ndiye kuti ndaapfusisira mpamba wawo. Chabwino pepani watatawiza Nkandawire wayana close it. Ndi zinthu zomvetsa chisoni zochititsa manyazi, but at the same time maso athu akuyang'anira ku phiri lotchedwa State House. Right. Kodi, how will the president respond to this? That is what may make or break things. Thank you very much. Titokweze kwambiri bayana chunga wamalizayo komanso watatawiza Nkandawire MP Rumpi West, Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information, Government Spokesperson, Dr. George Chaima, Political Scientist. Bye-bye.